tinko ba shame asega si murange gomna one independent na wo kuligeria sama berale glass it has a meaning ebisa kubira karo bikuligeria mabera is a complete food so na wanda abakolera buya ekero mura anteme this time round. All right. Igona abasabira maya mobe buya bakali tukolire tisa chomotionyo twachakire bono mwanga akire kura bakolere gasi will make a change. Thank you so much. Asante sana Mheshimiwa Alfred Makori Ongote. Buya mono muralia. Abantu baibe no Marieta na Alfred Makori Onguti omorayo ino 2013-2017 onta eteko basabanga emiaka ya ere 5 na ende tokoli new policies choborai baibe no chetinta geti korosia policy inya momanyita sana tigrete mermo momaite capacity ane yogokora momaite wata mwebo to do ne kinta nyala gokora lakini nko basabaiga abarai bachira abono ibe no toli 14 matukatiga ira make murigererie machoro murai oranyale gusukia ibe no kurwa sere gukia sande na ende nko basabanga kimorale ntom ntashukuru sana igaba minto multorendero morembe machoro abarai abaya kama itakuwa ni tomu tutaruti hapa siku ingine tuwaerese tuungane tusemesane tokole mirimo ya ibeno buya kurwa sere ere gukia sande. Right. Chama yane chama cha kasi na harama ne ovaro na nabasabirinya saba konye taretisa uchitokese na mtoe umurayu muya asibeno yenu. Asante. Mheshimiwa Chris Santos Obocha. Bia mono muralia na nche igongo saba ekure yobwe musibwe beno ward boeteranga number 1 na chete school ni somete keswari ngokegunde buya kabisa nege songo bigo county tindu chigotwaro mochando gochikurwane kwimoke mechando yebeno koire saba kubane. The language is very important. Number 2 egento kende nabatebia na kolire management ase ekaria ya nese gasi animne teacher na chire chisemina chinyinge cha management of resources ase finance na human beings baroro igorende nimbwate tade experience kyoboteneri experience yekena kimnyegenete ngochi gotumia egere nkorra abantu baito baibenegas egento kende kyo moerio inche goetera boni ge miaka yane amangane tamaye bintu byense tinjo egento gyo kambwate na ngeguribaga korere wana inchegas korende panapo wase apali bikineno. Thank you. Asante sana ngereli microphone. All right, nindoche I know ngereli microphone kero mora ingo kuwali baga sabirango mo rai oimeke kura in a minute. Mbuya mono morali Brian Eselibaga engende ketangani abantu baminto. All right. Abantu baminto ngakiene ngakio bonchoreli nandi ikire ngakiri tutegeta kora obonchoreli abantu baibono ibeno yonse ne yeito eso bwanche ne boino obomo boino no amayali mutegete kuganiri ibeno yeito enyore kora obochori boro bwamana omweshimiwa oimeke kiaka no mweshimiwa obwate ngoli ndabu naganeti kiro monto abyoke kurwese wodi yeito nandi naganeti momusire ju nonye mugusia tebete bwato yomino no mina akobwata koboka gutambukia ngambwele. Asante sana mbia mono. Asante totegerero mweshimiwa echana ekera kunyero kubaka kubasabe kura aba kichukura baibe no bonse pe inche asa Marieta no mwana ino Benson Nyagaka Misaro eke Mariachana oyo gokwana nere Nyasaye akira mafuta gwetera saba na inchi aba ogochikobo mu MCO ino nare ko basaba abantu baminto baibe no ward Nyasaye gako bakonya chita kichiri chigoika pogoika setebe igonde kongoika setebe morali bono goiko protecting oro ko mangana because gaite onye mwanchito mweshimiwa Mariachana igomo gotegerera moigungia gokwana all right kirango bono kogoika setebe etora abantu 14 igo gotirimbo ko bare ko number 1 kogoika number 6 oyunero mu MCO go beketi kingora ogendeka aneni maete ngamu arwara goragera tole Nyasaye mbia mono Nyasaye. All right, asante ngere murayatika
omakongera Fedson murayatika mbuya mono muraria na radio funa yonsi n'abategereri n'abananchi baibeno. Alright, ase toe murayuri bagaza asabekura twende murai twendere mbuya mono sana muraria Brian na radio vuna bonsi n'abategereri baibeno ase ogocha koiguchisera cheito tu abatebiri nkore ngimwa tochunchugire nchende independent candidate arama yane nege chunchugo nde namba ibere ali motanta na Fred atika ali namba ibere ali kanero tangana kintete mondo sibere mombeke wani na nje ngambe ibeno ase igo gento maetenga nyasaye nero kurumorai inubono amasabo na siasa yomorembe moto saberani siasa yeiga gekoera na ndentu na bana abamo museni kusana abantu babinta. Asante sada Mheshimiwa Fedson sabekura asedekemo byabono morali Brian aseli bageri abantu baibeno ngakire chikura tali kianda bo mwemisi ino igonte tekoenda gari be kama chikoboronge abana batogosomia banyole gasi gwetere gento gekuru ku merit oro tutete torarua mangana connection ubantu banyachi gasturume merit tobeke recording aki omwana oyo nakorete buya anyegasi gotoko tanga koewa. Number 2 igonta gitenko genda garia inkonge kabisa enibo ya ibeno nyerende ekera abantu bonsi baibeno omwali kabisa ninga kerengaki abana bali babwate talent babwate sigu balete nibo ibono word talibo. Alright, thank you, asante sana Mheshimiwa Warika ekero sabekura mbiyamano muraria nande gwanse gente que tanga ninga akera igonta que tegerane chabo moelio murai sabekura gente que tanga ninkora bakere radio ya funa aso gutobeka ama se tukuri rero na koruma oni ito nko basaba funa mwakole gente kia maana aso kondetera bara yabago nkoba ngocha kuira nimbarangerie agara chisera babwate tobekamo komenta nayo abantu baibeno nko batebia mongakere kura tarikitiso mutenyonane ekogera IBC ncentanga ine nambe yemo na ende mombeke nambe yemo. Alright, asante bono ase maskania manene ase ngincho radio vuna bono tegerra radio vuna igo ya kaitenga station tewe nyakole to murobali buno yo iga sengencha maskani ya radio vuna tegerre asengencha maskani a radio vuna tete munyara ko mogo tegerra igonte te kuire lingambia mono sana ase abananchi baibeno asokorosiri bakagoche gagotegerra na abanda abange bataya bakubwati chinkwane che base mase radio nabigasobota dao Vuna TV ngira lioboteli bari Vuna ngambia mono asokorosia umorobeli bunoyo elinda abananchi bomerena na baraibabe ya mase yebo tetokorendie timu engima ya radio Vuna yene kingo morobeli ogoche ira senchirengia ntubwate omoralie Joseph Oboge okubaletera mangana mayechi gosoli nabo iga mangana mayenero gobasense mwichi kamera aimokyo koboko igoroiga. Thank you. Ntole no omurali okuruga Ashley Muranga is the nere technician okuligiringa chibiche chingo enda chira semetandao alivuna TV ya senchirengia. Asante. Ntole no omurali Ann Barongo oyole kuligiria mangana coordination nabo igo kolentera April debate analysis au koleto morobali bekelisia nabo iga mangana maya anyara kobaga kwemogyo koboko igoro. Ntole nere omurali Frank Okoyo nero nyara kobaga kubangu morobali ogo chaiga igase award ibeno aseda ka exactly yamo uirelia baraya bangambia mono n'abantu baibeno asogo cha sobonge elinde kubwate chingwane china minute abantu baminto nuna abantu abaya ibeno nere yakabiri number 1 ngakiyo mweshimiwa nyachae ngaki Andrew Omanga n'abantu bali babeto twarange irige tuliki yakirwe ege tulinki yakurero nonyenga kiri omwari nyasaye keracha kwakige tuli abantu bonsi pigo bakomnaka uchese ge tulikeria ntwarangere tia barayi bonsi monyore gentekyo
abarai bachira nabwo abaiga baigwerete bari bande bataika ntoko manyangi batachira abande baro bari gopinga tarehe 9 kumuranche abarai nabwo ababara bachira baoniri amatunda baoniri chinyanya baoniri amapera umurayo yomo tigarua sabarai yaba ekiagara baigwereire. All right, thank you. Yamono sana Asante. ande mugendera gotegera radio Vuna ntobaretera amang'ana onsi pibunare ona mang'ana ali asarikire kuruskaria tutawekewani. Thank you. Asante. Ntobwate totegerane ntobwate umurario korukunga Joseph Nyagaka. All right, ntobwate umurario korukunga Joseph Nyagaka agokore ntoro moroberi bwe tochi nabegone rolenga semaega ya mariogi ko ene kingango sokara ase radio asenjera benekema chenguru kunya chai Brian go sebro bright ngokore toro moroberi bwa baraina magendero kera lituko Jumamosi murainte to ikaransokire. I want you to sit down inche nguru moroberi na toko genda moroberi bwa baraina magendero kera lituko le Jumamosi ensemo ya batuko mbaka chinse isaro nemo nabo igo umoroberi bumukia Jumatatu ka Ijumaa ine mpaka saa 9 na wetani abo head of radio Radio Vuna 2.0 FM wono onoro moroberi toko soka noro